Schribe: Du bisch mis Wintergrün. Mi Medizin gege Winterblues. Mis ewige Liichtli vor Hoffnig, dass o wieder besseri Tage chöme. Das Liicht söll gar nie ausgah. Z'Wintergrün isch es Erika-Gewächs, eins von 4000. Z'Wintergrün isch nach verwandt mit dem Heiti. Es het öppis Zäis, sini Blätter si läderig, immer grün. Wenn me Wintergrünblätter destilliert, überchummt me es ätherisches Öl, wo schmöckt wie es Sportlergarderobenkonzentrat, wo öpper der Schweissgeruch het rausgefiltert. Mi Hung nimmt Reissaus, wenn er's schmöckt. Wintergrün tröstet verkrampfete Muskle. Si chüeli Hang linderet Entzündungen. O seelische Schmerz locket. Weniger isch beim Wintergrün meh. E winzigi Dosis längt. Mit dem Schribe geht's mir gleich. Schon es paar Minute würke Wunger. D Idee zum Wintergrün, die isch mir z Bulgarien cho, in mim Lieblingsland. I bi dert nämlich im Herbst noch chli e Wintervorrat anlege an Sonne und feine Düft. Und ha mire Freundin vorgejammert, oh, jetzt kommt wieder der Winter und Scheiss und so weiter. Und dann hat sie gesagt, du kannst jetzt mal aufhören, ich weiss es jetzt. Weisst was, gibt doch dem Winter eine Chance. Vielleicht erlebst du jetzt das blaue Wunger oder den schönsten Winter von deinem ganzen Leben. Gib ihm doch einfach eine Chance. Dann habe ich gedacht, sie hat eigentlich recht. Das wäre, um zu probieren zu tun. Jetzt habe ich mich richtig angefangen zu freuen, dem kalten Kerli mit Wörtern auf den Pelz zu rücken. Ich habe wirklich jeden Tag mehr Zeit genommen zu schreiben, und wenn es am Morgen um 1:30 war. Ich habe mir quasi selber ein Buch geschrieben zum Trost und zur Freude. Weil ich habe wirklich nicht gern Winter. Ich bin auf der Suche nach Glücksmomenten, nach dem Lebigen, dem Brönnigen und dem Schönen. Und da möchte ich euch gerne so ein Glück vorlesen, ein Glücksmümpfeli. Das heisst Pulverschnee und auch von Sport. Die Skitage haben mir gepasst. Sogar mir Langlaufmuffel. Die Luft war knusperig und hat geswinget wie eine Dixieland-Kapelle. Die Sonne hat geschonnen, die Kälte trocken und leicht, der Schnee pulverig und scheinig, die jungen Leute übersäunig und Vögeli wohl. Das Einzige, was mir hat schwierig dünkt, es hat ein kaltes Picknick gegeben. Zum Glück ein heisses Tee dazu. Schockiert haben mit Ofosport. Ich habe sie gegessen, auch wenn sie mir grusig gedünkt. Ich hatte halt Hunger gehabt. Eine Staubwolke im Mund. Jedes Mal das Gefühl, an dieser Energiebombe zu ersticken. Teil Gespänli waren Fan von diesen Regeln, die wie Kreide waren zum Anrühren. Es gibt Sachen, die musst du einfach gelten, auch wenn sie dir total gegen den Strich gehen, habe ich gedacht. Heute ist so ein Tag. Zwar noch nicht wirklich Winter, aber genau diese Stimmung. Sie macht mich zappelig und aufgedreht. Aber nicht nur. Auf der schneeweissen Fläche wohnt die Freiheit. Geheiratet mit dem Frieden. Meine Mami hat mir schon als ganz junges Modi ans Herz gelegt: Lass einfach raus, wenn dich etwas plagt. Friss der Frust nicht in dich rein. Wenn sie langsam und deutlich mit dir reden, weil sie denken, du seist ein bisschen unterbelichtet. Oder wenn sie der blinde Kuh nachher mögen. Oder die nicht mitspielen wollen. Lass einfach raus. Sonst frisst das Gefühl von ohnmächtig sein und vom Unrecht und von der Wut Wunden, die nicht mehr heilen. Und vergiss nie, nimm's mit Humor. Lachen macht stark. Wer ein Lachen hat, der hat am Schluss Schreiss. Das habe ich mir zu Herzen genommen und habe die Methode auch beim Winter eingesetzt. Das hat mir so richtig geluckt, wenn ich mal zu Gerechtem habe können, über ihn futtern. Du stinksch mir. Du stinksch mir, Winter. Nach Heizig stinksch. Ob Erdöl, Holz, Schnitzel oder Briquet, du stinksch mir. Ein Langweiler bisch. Kein Geschmack hesch, kein eigene. Eine unendliche Durststrecke bisch für die Nase und für die Ohren. Der Schnee frisst alle Geräusche und verdauet sie auch noch grad sang- und klanglos. Die Natur lieret sich in eisiges Schwiegen. Nur schlottern, bibbern, fiebern, webern, tschudern und plangen, bis man eine Seele hat wie trocken ist. Und dann das Weihnachtsgestürm. All die hausgemachte Pseudo-Idylle und die tankligen Schneeflöckli-Glitzerdeko-Orgien. Huss raus!